Panas, Ong. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Oh, nelpon. Ya, oke. Pertama selesai di motor. Bân Doni, ya. Panas. Ya, bân YouTuber, ya. Yâ, yâ, mana bhâi tanya ginjal tangan tadi. Arè, lho. Res, arè. Ampon, Pak. Nggih. Yang gula, Pak. Lo, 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 di bengkel mola. Mola. Di bengkel mola. Di bengkel mola. Ntar ke Joko paling. Lha iya, oh, tak ngene.